Бүгүн биһиэхэ дьоро үтүө күн үүннэ. Ол курдук бу аҕыс ыйдаах кыһыммытын дьэ этэҥҥэ аһараммыт, сааспыт кэллэ. Аны аҕыйах уонча хонугунан дьэ Ньукуолуҥҥа киирэн дьэ дьиҥнээх айыммытыгар киириэхтээхпит. Бүгүн бу хатыҥҥа таххан турабыт. Ону хатыҥы хайдах туһанар туһунан мин эһиэхэ аҕыйаҕы кэпсиэхпин баҕарабын. Ол иннинэ биһи айылҕаҕа тахсыбычча бу дьэ хатыҥмытын аһатабыт. Ол иһин бу дьэ бэйэм дьиэм иһиттэн таххыбыт дьиҥнээх ынах арыытын киллэрэммин дьэ бу аҕаламмын аһар хатыҥмын арыылаах алаадьыннан аһаттаҕым буолуохтун. Бу төгүрүйэ уурабыт. Маннык айылҕаҕа аҥардас ылааччы эрэ быһыытынан сылдьыбакка хайаан даҕаны киһи аһатыахтаах. Саха киһитин сиэринэн айылҕанна сылдьабыт биһиги. Ол иһин антан дьэ бу эмиэ бэйэм дьиэм иһиттэн саххыбыт олох сибиэһэй, ыраас ынах үүтүнэн маанылаатаҕым, мааллаатаҕым буолуохтун айылҕабын. Мин аҕыйах хонунан билигин дьэ айылҕабар тахсыахтаахпын, онно дьэ бэлэмнэнэбин. Бу барыта хайаан даҕаны сиэри-туому тутуһан баран аҥаардас улааччы эрэ быһыытынан буолбакка сылдьыахтаахпыт биһиги саха дьоно. Онтон мин өйдүүрбүнэн бу хатыҥ мас наһаа туһалаах мас. Ханнык баҕарар омук туһанар, ол курдук биһиги сахалар хатыҥы эмтэнэбит хатыҥынан. Дьэ, эмэ диэн туохха баарый, холобура, бу ыдьа. Бу Дьиэрэ оруобуна таххан тур. Бу тураллар. Аа, бу тураллар. Бу билигин хаамыы дьэ күнэ. Өссө аҕыйах хонон баран муоһэтте чыһылаттан айылҕа көнүөҕэ өссө арыый туохтуу көбө түспүтүн кэннэ ыллахха бу. Кыратык хатара түһэбит маны. Бу Хатара түһэбит. Хатара түһэбит. Маннык аҥаардастыы сразу туохтааҕаппыт. Тоҕо эттэххэ кини сымалалаах Хатардаххына арыы аһымалата хайыыр. Хаскын хатарабыт? Бу бурдук. Бу дьэ наһаа үчүгэйдик тахха тур. Төһө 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 уһуннук хатарабыт? Э наһаа хумпатах, түргэнник хатар. Түөрт курдук. Аа, түөрт-биэс курдук. Били күн уотугар түннүккэ туруора түһэҕин. Наһаа уһуннук туруорбаккын. Ол кэнниттэн үчүгэй водкаҕа эбэтэр ити коньякка настойка оҥостуохха сөп. Ону отуттуу хаапыланнан сылаас ууга кутан бараҥҥын иһэҕин даҕаны эбэтэр 30 хаапыла. Ону ууну кытта. Биир буокка төһө кутулларый? 4 грамм кутуллар. 4 грамм. Аа, 4 грамм. Онтуҥ дьэ баһаан үлэ бу. Маны хомуйуохха диэн. Онон була хаамый күүстээҕэ бу билигин тахха тура. Тахха тура. Аны туран бу хатыҥтан биһи тугу туһанабыт диэтэххэ туоһун хастааныттан бу хаамый чараас туоһа баар көрүҥ эрэ бу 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 чараас туоһунан манан былыр мин аҕам түөн оҥорор. Ааһын курдук дьэрби туохтаан барар. Манна иһигэр кыратык от тутар быһыылаах ньээсэ көрдөрөөччүтэ Онон баран бурдук бүк туохтаан баран бу эрийэн эрийэн баран бу түөн түөҥҥэ бу туттубут өскөтүн отун суох буолла аны туоһунан туох баҕарар иһит хомуос буоларын туттуларын эһи билэҕит уонна буоллаана чэриилээх буолар бу мас чэриитэ туоҕа тэллэйэ диэн ол чэриитэ даже туохха онкологическай ити билиҥҥи раковай ыарыыларга хааны начальнай стадиятыгар туттуллар. Ону хатыҥааны тугун туһанабын мин? Уматабын өттө. Хаппыт хатыҥын ситтэн буллахпын уонна чоҕун туһанар. Карбален диэн. Оччоҕо дьэ киһи иһин бартын ыраастыыр. Хаам үчүгэй. Быарын, бүөрүн, туох искэр туох баарын бартын ыраастаан таһаара оччоҕо буллааны хойууҥ олох атын буолар. Харааран эбэтэр хайдаара туохтаан таххар. Ырааһыран таххар. Ону куруук бата испэккэ нэдиэлэҕэ чэ иккитэ-үстэ биир бата чэ биэс-түөрт хонукка биир иһигэр эмтэниэххэ наада. Онтон Иһиҥ ыараабыт бэйэ хайдара туохтук туохтаах улахан нөҥүө ыйыгар эмиэ уматтанан иһиэххин сөп. Куруук бата иһиллибэт. Чоҕун? Чоҕун аһа. Чоҕун. Ону дэлби туох бурдук курдук мэлийэн бараҥҥын ону кисиэлгэ эрэ суураллар онтук курдук. Ити Никон оҕонньор туоҕа, ырысыаба. Эбэтэр хабыт дьаҥа түһэ турар сүөгэйгэ туохтаатаххына бэйэтэ хап-хара маасса буолар. Вот. Манныттан Үөскэ өҥүн үчүгэй. Үөскэ туохха барытыгар туттуллар. Үөһүҥҥү туоһар бардаҕына. Аны уолана бу туохпут хатыҥмыт дьэ аҕыйах хонон тахсыаҕа уонна дьэ ыам ыйын 25-ис, 26 күнүгэр уже били эһээ Ньыыкан этэрин курдук собо тылын саҕа буоллаҕа. Ол онтуҥ наһаа эмтээх. Хуманнык субурутан көрүҥ эрэ бу бу бурдук сыыйан ылаҕыт. Хуманнык. Бу бурдук сыыйан ылаҕыт. Оччоҕо били сирэйгитигэр бурдук уута бырдаҥалыы сылдьар. Ол аата хаами сөпкө тахалгын. Хаами эмтээҕэ. Этэтибит диэххэ наада. Аа, ону куурдаҕыт. Хатараҕыт. Онтон дьэ улаата түспүтүн кэннэ мин холобура ула улаатыар дылы, от ыйын 12-тигэр дылы били ыла турар. Онтон тохтуубун туһатаха киттийэр уонна хэбирдээн үөн дьэ туохтаах. Уута хайдаҕай? Уутун билин этиэм. Уута буоллаана билигин бу күн кыайан көрбөт буолан кыайан таххыбат этэ. Уҥуох эттэ кэннэ активнайдык таххыаҕа. Аны хайдыалаҕын илдьэ. Бу маны бу курдук бэйэҥ били илииҥ тиийэринэн быһа баттыыгын маннык. Наһаа дириҥ буотах. Быһа баттаан бараҥын манна силлигэ соҕус ыраас маарынна хайыыр. Иһигэр батараа. Анньан кэбиһэ. Наһаа дириҥ дириҥ соҕус буоллун. Онтон манна бу тыыкканы ыйаа били маарлаан аны хубурутаҥын иһигэр түһэрэ. Моонньугар. Уонна туоххун хайаан кэбиһэ. Бу тыкка баайан кэбиһэ. Мин ону били хатыҥын наһаа элбэхтик туһанабын. Бу хэбирдэҕин да ылабын, ол уматабын даҕаны. Аны чэриитин да көрдүүбүн, ол иһин уутун активнайдык ылбаппын, харыстыыбын. Наһаа элбэхтик ылыллыбыт хатыҥ өлөн хаалар. Нөҥүө сылыгар уже доруобуйата мөлтөөбүт буолар. Ону суруйалларынан даҕаны мин бэйэм били олоххо да туохпунан көрдөхпүнэ биир хатыҥтан киһи сүүрбэччэ эрэ бырыһыанын туһаныахтаах. Онтон нөҥүө хатыҥҥа бараҕын. Туох баарын барытын иһэр буоллаххына эн уже хайаҕын. Чоҕун ыларга үөл хатыҥ умайбата Үөл хатыҥ умайбат. Хатаран баран. Хатараҕын уонна туох курдук гынар була. Оруонна маһы хайда уматарын курдук. Дьэлби оһоххун күлүн ыраастаан ып-ыраас булуохтаах. Уонна чоҕун ылаҕын. Чоҕо дьэ сүрдээх күүстээх буолар. Ону буоллаҕына куруук ону хайаабаттар, тоҕо эттэххэ били сахалар маны сөбүлээбэттэр, сымалалааҕын. Нууччалар сөбүлүүллэр маны наһар хатыҥ оттоллор. Дьэ аны бэскэ кэлэбит, оттон бүлүүлэр дьаһаам иккиэн туттар маспыт бэспит буоллаа дии. Бу мас элбэх киһини өрүһүйбүтэ, былыр сахалары туохтаан үөрэ оҥороллор этэ. Маны дэлби ыраастаан, хатырыгын ыраастаан баранна сугатын ылаллар. Ону билигин ото туох буолан ити, ити астан биһиги туохтаан диэххэ билбэппит быһыытынан хаатар бу тугу туһаныахха сөбүй диэммин аҕыйах тылынан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу эмиэ туоҕа сылдьар, бүөрэ, хатыҥ бүөрэ. Көрүҥ эрэ бу. Бу тыллан кэлбит. Бэс, бэс бүөрэ. Алҕас кэттим. Бу иһигэр сылдьар аһа. Бу мантыккытча туохтуоҕа бэс ыйын бу ый аныгы ый 12-тигэр уонугар улахан баҕайы буолуоҕа. Ол улааттаҕына биир бачча буолтун кэнниттэн бэйэтэ туллан кэлэр. Бу туохха туттуллар? Үөскэ уонна мочегоннай бүөргэ туттуллар. Витамин быһыытынан иһиэххэ сөп мүөтү кытта. Бу бэстэн киһи туһанара туох диэххэ сөп өссө сымалатын туһаныахха. Бэс ыйын 12-тин 13-үн диэки дьэ сымала сүүрүүтүн саҕана хаамыы үчүгэй ыраас сымалалаах маһынан бэһи ааттыыллар. Киһи доруобай да киһи күҥҥэ иккилии грамм. Хымаланы сиэхтээҕин народнай медицина этэринэ. Ону сылаас үүтү кытта истэххинэ били искин гастриттаах, туохтаах буоллаххына ону охордор били сымала. Сымалата бурдук сүүрүөҕэ улахан бэскэ бээтэ. Сүүрэ. Аа сүүрэр. Хаами сүүрэр. Бэс ыйын ортотун иин диэки тахаҥын көрөөрө сымала сүүрэр. Хатырыгыттан. Хатырыгыттан. Хаамый сымалалаах мас. Аны бу туох күһүн Табахай курдук табахай курдук. Аны туран былаана бу бэс туоҕа тутуллар. Туорааҕа хаамый основной саамый эм олбуча. Хааны батар. Бэйэм бу инньэтин кытта холбоон мүөтү эбэтэр хымаланы аһыытын абааһы көрөр буоллахха хатыҥ хэбирдээн буккуйан баран хаатын батары туттуохха Уонна үөскүн иҥин бар ыраастаан таһаар. Биһиги эмпит дьиҥнээх буһуччара. Ону бүлүүлэр биһи билиэх тустаах кыайан да туһаммаппыт быһыылаах диэххэ. Иҥэтин хайда ылылларый? Тардыалаан. Уот тардыалаан бу таманы бэйэтинэн ылаан. Тоҕото? Тоҕото. Биир бэстэн биир уонча иҥин бырыһыанын ылаҕын. Элбэҕи ылбаккын. Хатараҕын. Хатаран. Хатаран маат туттуллар. Хаан кыптыыны кырыйда хайтай? Наһаа ымаллалаах буолан кыптыы кыайан кырыйбат. Кыптыы маһы кыайан кырыйдуохха. Оннук. Ити курдукча. Ити үс мас хатыҥ, сиһик уонна тэтиҥ биир кэмҥэ тылланар. Билигин тэтиҥнээх ити көрөр киһи бүөрэ эмиэ оруобуна итиччэ буолан турар. Уонна сиһик ити үс сэбирдэхтээх мас. Ото бу буоллаана инньэлээҕин быһыытынан харыйаны кытта эттэ. Туох бэһэ уох сиргэ олорор киһи билиэн хатыҥа тахха. Сир барда бэс буолбат, сорох сиргэ барда оҥхой сиргэ хатыҥ буолар. Айылҕаҕа холбуллубат диэн сир суох. Онон айылҕа туо биир үүнээйи тугунан эрэ солбуллар. Онон бэһин буох, онон кыайан эмтэммэппин диэн буолбатах. Бэс суох буолла баҕалта харыйаҕа тахпыт. Харыйа инньэтин ылаҕыт, үнүгэһин ылаҕыт, харыйа һымалалаах һымалатын ылыаха уонна туорааҕа. Туораах билигин аҕыйах хонон баран урукку туораах ыһыллыаҕа, сиэмэтэ ыһыллар. Оччоҕуна ол атан хаалбыты ылыллыбат. Күһүн ылыллар, туорааҕын күһүн хомуйуллар, ыкса күһүн. Ити курдук дьэ аан айылҕаны таптыахха наада билигин аҕыйах хонон баран Ньукуолун буолуоҕа онно то дьэ буһаха киһитэ барахсан айылҕаны аһата-аһата хайыыр буоллаҕа күүлэйдиир хайыыр ону дьэ таҕыстахха мин бу бар дьоҥҥо этиэм этэ айылҕаны киртитимэҥ аһаабыт сиргитин иһиккитин туох баарын бүтүннүүтүн хомуйан уоту-күөһү мээнэ туттуохха наада бу туох кураан дьылларга уонна хаами кылааннай мин этиэм этэ айылҕаҕа тахсыҥ төһөнү баҕара туох киттиппэккэ ити пластик иһиттэригин ханна уола сүүһүнэн сыллар сыталлар мин Ньукуолун кэннэ таҕыстахпына дьон билиҥҥэ дылы өйдөөбөт наһаа киртиппит буолаллар киһи хомойор онтон ол иһин этэбин бар дьону бу аан ийэ айылҕа иннигитинэн сылдьыҥ айылҕаны төһө таптыыгыт даҕаны күндүлүүгүт мааллыыгыт даҕаны соччо эһиэхэ туһаны аҕалыаҕа диэн этэбин.